Shalom saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan. Kehidupan orang percaya adalah kehidupan misi Kristus bagi dunia, yaitu melalui kehidupan orang percaya. Maka Injil dinyatakan, bahkan Injil diberitakan. Salam jumpa dalam program Tuhan adalah Gembalaku. Pernahkah saudara mendengar dari teman-teman sepelayanan di gereja yang mengomentari pelayanan misi dari gereja ke tempat lain? Komentarnya seperti ini: ruang gereja saja belum penuh, sudah mau ke tempat lain. Atau komentar yang lain seperti ini: pelayanan di dalam gereja saja sudah banyak, masih mau ke tempat lain. Saudara, ketika sebuah gereja memiliki anggota jemaat yang banyak sekali, maka ada alasan untuk tidak melakukan misi keluar, karena jemaat harus dilayani dengan baik. Dan ketika gereja memiliki anggota jemaat yang tidak memadai, maka ada alasan untuk tidak melakukan misi keluar, karena kita harus konsentrasi mengisi fasilitas yang Tuhan sediakan di dalam gereja. Jadi, kapan gereja melakukan misi keluar? Saudara, bukankah amanat agung Tuhan Yesus disebutkan Yerusalem, seluruh Yudea, Samaria, dan sampai ke ujung bumi? Mari kita membaca firman Tuhan dari Markus pasal 4 ayat 35 sampai 41. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lainnya juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, firman Tuhan yang kita baca adalah peristiwa ketika Tuhan Yesus bersama murid-muridnya menyeberangi Danau Galilea. Saudara, Danau Galilea bukanlah danau yang asing bagi sebagian murid-murid Tuhan Yesus, karena di antara mereka adalah para nelayan yang sudah terbiasa dengan situasi kondisi danau di Galilea itu. Nah saudara, tetapi ketika mereka menyeberang, maka saudara, mereka mengalami amukan taufan di dalam danau Galilea itu. Dan saudara, mereka sangat ketakutan dan mereka tidak dapat mengendalikannya. Sedangkan Tuhan Yesus, dia beristirahat di buritan danau. Dan saudara, Tuhan Yesus hanya dengan perkataan, maka danau itu menjadi teduh sekali. Saudara, disitulah orang-orang bertanya, siapakah Yesus? Saudara, baik perkataan maupun perbuatan Tuhan Yesus bukan sekedar sebuah perkataan atau perbuatan, tetapi Tuhan Yesus ingin menyatakan dia adalah anak Allah itu. Saudara, apakah pesan firman Tuhan yang kita baca hari ini? Yang pertama, saudara, misi Injil bukan saja terkait dengan kuantitas orang, melainkan juga keluasan wilayah pelayanan. Sebab pelayanan juga terkait dengan sebaran manusia. Saudara, firman Tuhan berkata, pada hari itu waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Saudara, peristiwa ini menjadi peristiwa yang sangat menarik.
Karena Tuhan Yesus sedang dikerumuni oleh banyak orang. Dan Tuhan Yesus meninggalkan mereka semua. Saudara, kita masih ingat sekali di awal-awal Injil Markus, di mana Tuhan Yesus pada pagi-pagi hari sekali, dia keluar untuk berdoa. Dan murid-murid mengejarnya dan berkata, ada banyak orang mencari engkau. Apakah respon Tuhan Yesus? Dan Tuhan Yesus berkata, mari kita pergi dari sini, karena aku harus memberitakan Injil ke tempat yang lain. Saudara, dari sini kita belajar satu hal, bahwa misi Injil bukan hanya berbicara tentang kuantitas manusia, tetapi misi Injil juga terkait dengan keluasan wilayah penjangkauan dari Injil atas sebaran manusia. Saudara, kita tidak pernah boleh puas jikalau kita sudah melayani banyak orang. Namun saudara, ingatlah, dunia ini sangat luas dan sebaran manusia di seluruh dunia ini yang membutuhkan Injil. Disitulah saudara, kita bukan saja menjangkau sebanyak-banyaknya orang, tetapi kita perlu meluaskan pelayanan kita yang disebut dengan misi pekabaran Injil ke pelbagai tempat. Saudara, itulah yang Tuhan Yesus lakukan. Dia tidak konsentrasi dan senang hanya dengan banyak orang mengikut dia. Tetapi Yesus, dia ingat kepada orang-orang yang masih belum mendengarkan Injil. Dan dia pergi ke pelbagai tempat. Saudara, disitulah saudara-saudara, Injil menjangkau banyak orang. Saudara, hari ini kita bisa bergereja di satu lokasi. Namun di dalam sebuah gereja pasti jemaatnya tinggal di pelbagai tempat. Saudara, gereja berdampak ketika orang-orang percaya sebagai anggota jemaat yang tinggal di pelbagai tempat melaksanakan misi pekabaran Injil. Saudara, misi Injil bukanlah program lembaga, tetapi misi Injil adalah kehidupan orang-orang percaya. Kedua, saudara, misi Injil bukan pelayanan yang tanpa hambatan. Namun misi Injil adalah misi Kristus. Dan Kristus hadir dan bekerja dengan kuasanya. Saudara, firman Tuhan berkata, lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkannya dan berkata kepadanya, Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa. Ia pun bangun mengharik angin itu dan berkata kepada danau itu, diam, tenanglah. Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Saudara yang dikasih dalam Tuhan, ketika saudara bersama-sama dengan Tuhan Yesus di dalam perahu untuk menyeberang, lalu saudara mengalami amukan taufan di tengah-tengah danau itu, kira-kira respon saudara apa? Mungkin ada di antara kita merespon begini, buat apa Tuhan kita menyeberang? Kalau kita tidak menyeberang, kita tidak mengalami masa sulit seperti ini. Bukankah orang banyak sudah menantikan pelayanan engkau? Saudara, ketika kita melakukan pekerjaan misi, maka saudara-saudara, satu hal yang selalu harus kita ingat, pekerjaan misi bukanlah pelayanan yang tanpa hambatan. Saudara, pekerjaan misi adalah pelayanan yang familiar dengan hambatan demi hambatan. Saudara, hambatan itu ada, datang dari pelbagai aspek. Dan saudara, ketika Tuhan Yesus menyeberang, salah satu aspek hambatan dalam pelayanan misi adalah alam ini. Saudara, berapa banyak orang pergi ke pelbagai tempat memberitakan Injil. Saudara, salah satu tantangan yang dihadapi adalah alam ini. Saudara, ada yang pergi ke pedalaman dengan menempuh perjalanan berjam-jam untuk menjangkau sebuah daerah yang kecil yang belum pernah dengar Injil. Saudara, ada orang-orang yang pergi ke tempat-tempat di mana ada bencana alam. Saudara, di situ saudara tantangan daripada alam itu sendiri, saudara. Ada orang
pergi ke tempat-tempat yang memang sulit, saudara-saudara, di mana banyak ancaman dan lain sebagainya. Saudara yang kasih dalam Tuhan, misi Injil adalah pelayanan yang bukan tanpa hambatan. Tetapi dari firman Tuhan kita baca hari ini, saudara, misi Injil itu adalah misi Kristus. Kristuslah yang mengajak murid-murid menyeberang. Dan saudara, Kristus bukan tinggal murid itu menyeberang sendiri, tapi Kristus hadir di dalam perahu itu. Dan saudara perhatikan, Dia yang hadir, Dia yang bekerja dengan kuasanya. Saudara, sampai hari ini, pekerjaan Injil sama. Pekerjaan Injil adalah pekerjaan Kristus. Dan saudara, ketika pekerjaan itu kita laksanakan sesuai amanat agung Tuhan, saudara, Kristus hadir dan Dia bekerja dengan kuasanya. Disitulah saudara-saudara, ketika kita melaksanakan misi Injil, saudara, kita tidak perlu ragu dan tidak perlu takut. Karena Tuhan kita ada bersama-sama dengan kita. Mari kita berdoa. Bapa surga, terima kasih untuk kebenaran firman-Mu. Biarlah Engkau memetraikan firman dalam hati kami, supaya kami sebagai orang Kristen melakukan pekerjaan misi bukan semata-mata program sebuah lembaga, tetapi menjadi kehidupan kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.